Алкьвадарви Гьасан лезги халкьдин, Дагъустандин ва гьакӀни Россиядин зурба векил, сиясатдин активный деятель, Къуръандин ва гзаф мусурманрин кхьинрин чешмеяр хъсан чидай алим, шаир ва философ я. Ам Авар округдин Балахани хуьре 1834 лагьай йисан 15 лагьай октябрдиз дидедиз хьана. Лезгистандин, Дагъустандин ва Кавказдин тарих, культура, литература ва философия вилик тухуник Алкьвадарви Гьасана вичин гзаф пай кутуна. Алкьвадар Гьасан-эфенди туьрк, араб ва лезги чӀаларал кхьей шииратдин, мусурман диндин къанунрин ва тарихдин месэлайрай кхьей гзаф кьадар илимрин кӀвалахрин сагьиб я. Адан къелемдикай сифтебурукай яз Дагъустандин тарихдикай кхьенвай Асари Дагъустан, вичин уьмуьрдин ва шииратдин яратмишунриз бахшнавай Жираб ал-Мамнун, Диван ал-Мамнун, Тахмис ктабар ва макъалаяр хкатна. Адан шииррин яратмишунри къенин юкъузни акьалтзавай несил патал зурба чка кьазва. Абур Дагъустандин школайра ва вузра чирзава. Алкьвадар Гьасан-эфендиди Асари Дагъустан ктабда вичин ватанэгьлийриз чирвилер къачунихъ эверзава. Ам дагъвияр Россиядиз рикӀивай мукьва хьунин зурба терефдар тир. Вичин вахтунда Алкьвадар Гьасан-эфендиди диндин ва илимдин месэлайрай тарсар сифте вичин буба Абдуллагь-эфендидин медреседа, гуьгъуьнлай Ярагъа Исмаил-эфендидивай ва Мирзе-Али Ахцегьвидивай къачуна. Девирдин саваблу ксарикай яз Алкьвадар Гьасан-эфенди вичин девирдин гзаф алимрихъ, шаиррихъ галаз алакъаяр хуьзвай. Вичин яратмишунар ада Азербайжанда акъатзавай халкьдин терефдал алай Экинчи газетда акъудзавай. Дагъустандиз Россиядин гьукумат, адан культура ва образование атун Алкьвадар Гьасан-эфендиди еке хушвилелди кьабулна. Савад авай дагъвидал Россиядин империяди гьукуматдин къуллугъарни ихтибарна. Алкьвадарви Гьасана Куьре округдин хандин секретарвиле, Кьасумхуьруьн шариатдин суддин векилвиле ва 1886 лагьай йисалай 1877 лагьай йисалди Кьиблепатан Табасаранда наибвал авуна. 1877 лагьай йисара Кьиблепатан Дагъустанда пачагьдин властдиз акси бунтчийриз майилвал авунай Алкьвадар Гьасан яргъал тир Тамбов областдиз ссылкадиз акъудна. 1883 лагьай йисуз амнистиядик акатай алим ватандиз хквезва ва та вич рагьметдиз фидалди Алкьвадрал вичин бубадин медреседа дагъвийрин аяриз чирвилер гунин, илим чирунин кӀвалах давамарна. Дагъларин уьлкведин зурба алимди адан ватанэгьлийрин рикӀера гьамишалугъ чка кьунва. Етим Эминалай эгечӀна, чи гзаф яратмишзавай инсанрин чпин теснифар адан экуь къаматдиз бахшзава. Зурба ватанэгьлидин ирс хуьн, ам къвезвай несилрал агакьарун патал 2009 лагьай йисуз Имам Яралиева Алкьвадар Гьасан-эфендидин бубайрин ватанда Алкьвадрал чӀехи арифдардин тӀварцӀихъ музей ачухна. Къенин юкъуз музей чи халкьдин намусдин ва ахлакьдин макан хьанва. Зурба алим, муаллим, философ ва арифдар Гьасан-эфенди Абдуллагьдин хва Алкьвадарви 1910 лагьай йисан 12 лагьай сентябрдиз рагьметдиз фена. Ам Алкьвадрин хуьруьн сурара секинарнава. Къуй вичин руьгь архайин хьурай. Къуй адан весидикай къенин ва къвезмай несилриз чешнедин рехъ хьурай. Амин.